Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RRB Newsor aziyar hás hóbor loiyóre añí onorar muúntu házir óiyi. Aziya Junor 17 tarík, 2026. Añárar Rohingya kemor safety security de añárar bóbiccót loiyóre aziya kessú zoruri hotá onorar muúntu tuli dóriyyum. Foila nomborot añárar Rohingya zatir fokkóttu, añára RRB Newsor fokkóttu, añárar Bangladecor government, APBn pulicor báiyain, CIC sáb ókkol, zedún procacon ókkol asé, taráre bicí bicí cúkuriya odde dóinnobad zanair. Añárar Rohingya zatir hefazotolla, kempor mazé cánti sinkóla rakíballa buli onora din rait mehénot gorát asón. Kintu boro afsúsor hotá, kessú kessú kempor mazé hodún APBn pulicor hélaf thiañ foicá háiyore háram maincóre yátoba sontrasi ókkolóre sáaijjo goríbar komplain aiyér. Endilla kessú háraf manúicoré thiañr binimoye sáaijjo goríbar duara kemor mazé haijja fásad, maramari odde oboido háraf ham din din bari zargói. Añára Bangladecor governmentor hañsé e dabigán ar onuród gorí di, mehérbani gorí yíanor babote onora nozor don. Thiañ foicár binimoye honó háraf maincóre kemot zaga dedde hían, háraf maincóre zodi onora zaga don, to kemor hálot din din aró hárafor mukót zaibói. Odde am Rohingya ókkol cántit ar nirafottat táki nofaribó. Híyar baade añárar Rohingya bái boin ókkol ar murubbi ókkolor mazé RRB Newsor zoriya ekkán hás message foóñsaitó sair. Añára bekkúne ettefak ettehad óibar thaim óiye. Monot raká foribó, añára Bangladecor mazé rifuzi zindigi guzaridde olfo cómolla. E zindigi yían añárar estayi thíkana noó. Kemor mazé ekkán duan di faille, bebsá banijjo gorí faille, añára yíanoré estayi thíkana ba azad zindigi mone gorír, yían boro búl hotá. E rifuzi zindigi honó azadir zindigi óit nofaré. Añárar ekkán nizoccó dec asé, hían óilde añárar Arkan. Añárar bekkúnottu nizor decót firi zaa foribó. Fikir ar niyotor mazé añárattu zinda raká foribó añárar dec Arkan. 24 góntat añárar matát mazé e sintagán táka foribó, añárar decót añárattu firi zagói foribó. Bangladecor mazé zendikké estániyo manúic ókkol bekkúne sorkari cúzug subida far, thík héndikké añáraró odikar asé añárar sádin decót zaiyóre matá usu gorí basibar. Añárar eén ekkán zati, ziyán nizor decór mazé ain banaiyóre, cúndor somaz banaiyóre, cabaci loi táka foribó. Hétolla bóli añára nizora nizora honó hoijja fásad nogorí, ekkán bái arekkán báiyor loi maramari nogorí, bekkúne ettefak ettehad táki añára nizor decót firi zaibálla ham gorá foribó. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.